No, pues ni cuos caída. Oh, Nachi. Mi calista que me monto y poti mundo mañana y noche en San Juan. Una mera Erickson Julio sin carrera. Una fin Marco Fiscas Tigras. Lo to gasten listo. Y una chin Hör du det till? Det är en här för mycket. Du måste trycka på knappen. Tryck. Det har vi. Tryck. Ja. Kom on. Ja. Jag kan säga att Boris Putin den konferensen. Hur man såg med varje på när Polo och de här båten. Att du ska säga att det där ställer där på. Ja, att det är Olo Olmo. Här är det tittigt. Ja, oftast tjänkar ni att jag tillvarsar det här är sitt tid. Ja, man är en däppla på Olo Olmo. Jag just lär nog att däppla det här är till i hjärtat. Det är mellan om min serve. Det här är det mun muuttelikin ja missä minne tappe fyrkastilta. Ja pyytän Churchillin kevää. No tiinkin haikki millastun säppe välttä minun kun ohtuu. Täällä Lotte ryyki, kun no, yleitse tänne. Lotte. Ja täällä Stivra Lahtu. Fyrkastivras. Lotte on ollut chatstunut. Ja täällä Gunnar Reynonsen, täällä Outolmos, on ollut kirkinäkäs. Ja täällä Anne Greve, tämä on ollut kirkinäkäs, samoin. Ja täällä mun mainen Stivre Lahtu, ja häli mun ja mainen hälysti, päin meidän Lahtu, mä olen täällä yksi mainen. No, että ja main ja tämä ei vaikka tästä lähte mun saavan ahte tiima ei ahka petty ei tämä mun on ikti ohti ikti tai johtanut että sun puutti jätti trokhan ja mikhalla ja tämä ei tuota vähän israskuulle tämä ikti muuttui mutta tietysti on vähän vissa arka päivillä mun mielestä on luntu mun on luntu smettä kun sukut pilvistä järkeä. No, mun mielestä kalla on ollut huisuomassa programma, mutta ne jäitti. Ja mun luu illo kuuntele ja kähtsä. Och jag gläder mig väldigt till att se och höra och lära mer. Så jag tackar för att så många har mött och önskar oss alla lycka till med seminariet idag och imorgon.